Sakantikon rimchaksoa changsataia Raksil Dalbo Chira TV channel-ona. Ripengrang, anga na·songna dal·bang mingsa kobolko ra·baha. Uni gimin je kattarangko parakatna skangba, sawa mande gital ong·genchimode, ba da·osa angni ia channel-ona re·baa gital mande ong·genchimode, channel-koba subscribe dakchakpabo, subscribe ka·e donangpabo, aro support ka·pabo, aro like ka·pabo, aro saoba na·song mitgipa katta ba kobolrangko skatna skenchimode, na·song comment section-o uiatna gita man·genmo. Da·o an·ching joljol kobolrangko knae ra·angna. Uni gimin na·song adita video-ni clips-ko niangchengbo, na·songna mesokatchengna. Rimchaksoa sakantina. Namne ia somoio chinga Vice President Sri Jackstar R Marak donga, ang baksa. Ia Warichora society-ni gita chinga songgnini, Rikmangri aro Paromgri songni gita society-ni gita chinga indake information-ko on·atenga. Angni bimungko Probit T Sangma minga, secretary. Chingni society-ni gita Probit T Sangma anga da·o na·songna chinga chingni society-ni gita aganatna am·enga. Season gimikko an·ching ia Warichoraona re·baemna kusi ong·tokaha beben. Sakanti re·baenggiparangko chinga mitelbejok. Uni gisepo chinga ia wachini somoiode chinga darangkoba re·bajachina pilak tour guide-rangna chinga uiataniko dakpaenga. Indiba chingni uiatani kosako je mandean re·baemna, skatang re·baemna, maiba a·sel ong·genchim ong·oba chinga response-ko ra·jawa. Aro maming risk-ko ra·jawa, chinga uiatenga. Aro darangba iano boat ra·baemna ia Warichorao sopajachina. Aro darangba iano skatang chingna inform ka·genchim ong·oba chinga allow ka·jajokba. Mo, skatangde darangba rimbana man·jajokba. Aro ino gate man·ba chinga donjajokba. Aro darangba ka·sapae chingni kosako iano close ka·ani kosako darangba ino skatang extortion system-o dake mingna collect-rangko ka·na man·jajokba. Chinga chingni kosako close ka·ani kosako saoba dakenchim ong·ode, collection-rangko nikenchim ong·ode, chinga fine-ko ka·gen. Mo, aro niam gita chinga action-rangkoba ra·gen, ua manderangko. Chikolo skatang boat-rangko ra·angako nika ong·ode, re·baemingna maiba habi-jabi nosto ka·anirangko dakako nikenchim ong·ode, chinga fine-ko ka·gen, aro chinga niam gita uarangna chinga sandianiko dakgen uarangkoba. Indimina wachi gimikko chinga close ka·enga, indita somoiona, indita tarikona ine chinga aganatjawa. Chingni starting-de Sombar, ia May jamo. May jani bata 29, Sombar 29 tarik ka·atenga mo. Last. Chinga ian 29 tarikoni start ong·atengjok ne. Close ka·engjok. Iko aganode. Close-ni start. Close ka·ani start-ni date-ko aganatenga. Uan May jani 29. Ia Sombaro ka·atenga. Niman chingni agananirangko aro society-ni niamrangko ja·rikpachina, songni nokni manderangba, auto-ni re·baenggipa manderangba, chinga uiatpaenga, bang·a tour guide ka·giparangnaba chinga uiatenga. Mitela sakantikon, ia video-ko nisoanina, chingni agananiko knasoenggipa sakantikon mitela. Ripengrang, na·song da·o adita video-ni clips-ko nikemna na·song ma·sigenok. Ian Warichoraona re·angpanabejok, da·ode bisong Warichorako nirokgipa bisong committee dakgiparang ba nirokgiparang bisong uiataniko dakatenga. May-ni 27 tarikon bisong close ka·aniko dakaha ba chipaniko dakahamo. Uni gimin manigija re·angemina a·selba ong·genchim ong·ode chingni risk ong·jawa, chingade uko ra·jawa inemna bisong uiataniko dakatengamo. Bebe gita maiba a·selrang ong·genchimode uchi re·angemina, Warichorachina re·angemina, ian auna ba habi rona gitarang re·angemina ba maiba a·selba obostarang ong·ode, bisongde unikode bisongde risk ra·jawana ba jako ra·jawanamo. Uni gimin na·song sakantian ma·sie ra·angpabo, uni gimin da·ode re·angtokpanabe. Bisong aganea ian November-osa bisong open ka·taigen ba kulitaigen inemna uiataniko dakatemo. Uni gimin sakantian da·odipete re·angpajachina, re·angpatoknabe. Bebe gita maiba a·sel ong·pagenchim ong·ode bisong chingni risk ong·jawa, chingade jako ra·jawa ine uiataniko dakatpaenga. Uni gimin ripengrang, iasan angni uiatanide, uni gimin da·alni video-de iasan, uni gimin changgipin video grongtainamo. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela.